Mu karere ka Rwamagana mu murenge wa Muyumbu, umugore arakekwaho kwica umugabo we amuteye ibyuma akahita atoroka. Bivuze ngo uyu mugore yateraguye ibyuma umugabo wiwe ahita atoroka. Ni mu karere ka Rwamagana mu murenge wa Muyumbu. Abahaye Amakuru TV na Radio 1 bavuga yuko uyu muryango wari usanzwe ubanyeho ku makimbirane ashingiye ku businzi, ubwo umugore yanywaga inzoga agataha mu masaha ashyira saa moya saa mbiri za nijoro, ubwo umugabo yavaga kwihiringa agataha mu masaha ya saa moya agatekera abana, ndetse uyu mugore bikagera saa mbiri ataraza, ugasanga atashye saa tatu. Umugabo yavuga umugore akamukubita inshyi. Mu karere ka Kamonyi habereye ibiteye ubwoba byarijije abanyarwanda benshi cyane. Abagabo bitwikiriye ijoro bajya gutaburura inka veterineri yari yashyinguye, ubwo iyi nka yari yishwe n'umusinziro, dore yuko umwe yahise ahaburira ubuzima bakimara kurya zino nyama, abandi babiri bakaba barembeye mu bitaro. Ni mu gihe abagore babo banze kurya zino nyama n'abana babo kubera ko iyi nka yishwe n'umusinziro. Ubwo veterineri yayishyinguraga yavuze ko nta muntu n'umwe ugomba kuyirya kubera ko babuze icyishe ino nka. Rero veterineri afata umwanzuro wo gushyingura iyi nka. Aba bagabo nibwo bagiye kuyitaburura, barangije barayiteka barayirya, dore yuko imiryango yabo yanze kuyiryaho. Baravuga ati reka tubanze tuyiryeho, nitubona ntacyo tubaye namwe muraza kuyiryaho. Kugeza izi saha umwe yavuye mu buzima, abandi bajyanwa mu bitaro barimo babira urufuro mu kanwa, abandi amaraso arimo ava mu mazuru. Urwishigishiye ararusoma. Iyi ni incamake y'amakuru. Nimba aribwo bwa mbere ugeze kubona umuyoboro wa Kidasamura TV Rwanda, ibuka gukora subscribe, ufungura inzogera kugira ngo uzajye ubasha kubona amakuru mu gihugu cy'u Rwanda kandi yizewe. Reka amakuru yacu tuyahere mu karere ka Rwamagana mu murenge wa Kayumbu. Mu karere ka Rwamagana mu murenge wa Kayumbu, umugore arakekwaho kwica umugabo we amuteye ibyuma akahita atoroka. Umugore yateraguye umugabo wiwe ibyuma, uyu mugore ahita atoroka aburirwa irengero. Ubugenzacyaha buri gushakisha uyu mugore wishe umugabo wiwe akamwica urupfu rubi kugira ngo atabwe muri yombi. Abahaye Amakuru TV na Radio 1 bavuga yuko uyu muryango wari usanzwe ubanyeho ku makimbirane ashingiye ku businzi, ubwo umugore yararaga mu kabari agataha mu gitondo, cyangwa akajya mu kabari saa sita agataha nimugoroba. Ubwo umugabo we yakoraga akazi k'ubuyede, igikarani, ndetse abonye akazi hose yajyaga kugakora, akazanira abana akabatekera bakarya umugore ataraza. Umugabo yavuga umugore akamukubita ndetse akavuga yuko azamwica. Iki kibazo yakigejeje ku buyobozi bw'akagari ndetse no ku buyobozi bw'umudugudu, bagera mu bunzi barabunga, barongera barasubirana ndetse bongera babana mu mahoro. Gusa nyuma y'ukwezi kumwe umugore wese yongera arahinduka. Ubwo umugabo wiwe yavugaga yuko uyu mugore wiwe asigaye yarigize indaya kandi afite urugo. Nta mugore muzima ujya mu kabari ngo atahe igicuku cyangwa arare mu kabari, koko ubu ni uburara cyangwa ni ubuhomora. Uyu mugabo asobanura yuko yashatse uyu mugore akora akazi k'uburaya, akavuga yuko azabicikaho. Yenda impamvu uyu mugore yagiye mu buraya ni ukubura uko akora cyangwa ni ukubura epfo na ruguru. Uyu mugabo rero afata umwanzuro wo gushaka uyu mugore, dore yuko uyu mugabo yari yamuguze kugira ngo baryamane, birangira amugize umugore, amushyira mu rugo aramutunga. None uyu mugore yiyiciye umugabo wiwe amuteraguye ibyuma. Ubugenzacyaha buri gushakisha uyu mugore kugira ngo atabwe muri yombi akurikiranwe icyaha cyo kwica umugabo wiwe amwishe urupfu rubi cyane ubwo yamuteraguye ibyuma. Uyu mugabo akahita yitaba Imana. Mu karere ka Kamonyi habereye ibiteye ubwoba byarijije abanyarwanda benshi cyane. Abagabo batatu bitwikiriye igicuku bajya gutaburura inka yipfishije, umwe yabuze ubuzima, abandi babiri barembeye mu bitaro, ubwo bamwe bari kubira ifuro mu kanwa, abandi bakava amazuru mu matwi ndetse no mu mazuru, ariko umwe we yahise ahaburira ubuzima. Ni mu gihe bano baturage bitwikiriye igicuku bajya gutaburura iyi nka, ubwo veterineri yari yayishyinguye avuga yuko iyi nka yishwe n'umusinziro, batazi icyayishe rero, bityo nta muturage n'umwe ugomba kuyirya. Imiryango yabo ivuga yuko izi nyama batigeze baziryaho bitewe n'uko iyi nka veterineri yavuze ko umuntu ushobora kuyiryaho wese yahaburira ubuzima. Rero veterineri ayishyingura, aba bagiye kuyitaburura ntago bari bahari, baje bigize ndiga, barangije bajya kuyitaburura. Imiryango yabo yanga kurya kwa zino nyama, barazirya, bavuga yuko nibatagira icyo baba nabo bari buze kuzirya
kuziryaho babyemeranwaho gutyo. Bakimara kuzirya nyuma y'iminota 30 bari batangiye gufuruta, batangiye kuva amaraso mu mazuru, abandi barimo babira urufuro. Nibwo umwe rero yahaburiye ubuzima, abandi bahita bajyanwa kwa muganga. Ubwo bahise bahururizwa, ambulance ihita ihagera, ndavuga imbangukiragutabara ihita ibajyana kwa muganga kugira ngo bataza kuhaburira ubuzima. Kugeza izi saha barembeye mu bitaro. Ni mu gihe veterineri yahise avuga yuko yabujije bano baturage gutaburura inka, kandi abivugiye mu ruhame ndetse no mu nama. Yabivuze, yateranyije hamwe abaturage. Iyi nka yari yarahawe umuturage muri gahunda ya gira inka, bavuga yuko izo bazamushumbusha bakamuhereza indi nka. Rero bityo abantu bagabo baza gucukura ino nka, barangije barayirya, none umwe yabuze ubuzima, abandi barembeye mu bitaro. Urwishigishiye ararusoma. Bano bagabo bazize kuba bataburuye inka yapfuye yishwe n'umusinziro, ubwo veterineri yari yayikinguye, barangije bigira ndingabo barayirya. Sinjye wahera hahera uno mugabo wataburuye inka akayirya akayita apfa. Abangaba bafatanyije nabo bakaba barembeye mu bitaro. Sinjye wahera hahera abagabo b'ibigoryi